السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سير إيكونوميست، مرحبا بكم في هذه الفيديوهات ديال بريباراسيون ديال البكالوريا فهاد لا بيريود اللي بقات. دونك جو سي كو حابين تحاولوا تجمعوا لو ماكسيموم دانفورماسيون باش تقدروا تجحوا و تحاولوا تقلبوا على الأسئلة اللي غادي نقول لهم النقاط، شوز كي نورمال في هاد لا بيريود هادي. ان اهم حاجه عندكم هي انك خصك تنجح حاليا، خصك تفكر في النجاح ديالك في البكالوريا، لان ما يمكنش هاد السنوات كامله وانت كتقرا وفي الاخر توصل هاد العام هذا ما توصلش لوبجيكتيف ديالك. دونك سي نورمال ان الواحد ينوض يدير البريباراسيون ديالو، ما تاخذوش الامان وما تقولوش بان سي تفضل نو. ان شاء الله الى الله سبحانه وتعالى كلشي غادي ينجح. المهم غادي نكملوا لا فيديو اللي كنت معكم البارح ديال لي زيشونج اكستيريور. البارح دوينا على ليبر اشونج، دوينا على البروتكسيونيزم، دوينا على لافونتاج ابسولي ولافونتاج كومباراتيف ديال ريكاردو. هادي سي لا بارتي نيميرو 1 اللي عندكم في لي زيشونج اكستيريور، بيان سور لي ميزور تاريفير اي نون تاريفير، هادشي كامل شفناه البارح في لا فيديو اللي قبل هادي. دونك في هاد لا فيديو غادي نقول لكم على لا بالونس دو بايمون، بيان سور غادي يكون بغيف حيت ليسونسييل خصني نعرف في ليكزام ناسيونال، لان في ليكزام ناسيونال بالنسبه لا بالونس دو بايمون كيكونوا دي كيسيون دو كالكول، وعندكم بارفوا دي كيسيون ديال فري او فو جوستيفي. هنا خصك تعرف لو رول ديال لي كابيتو، لو رول ديال لي ريفوني كونسيرنون لونتري اي سورتي دو فيز انسي كو لي سيرفيس اي لي بيان. دونك تفقوا على واحد القضيه في لا بالونس دو بايمون، دونك سي ان دوكيمون لي هو اوفيسيال تخرجوا لينا لوفيس دو شونج، تعطينا لا سيتوياسيون ديال الديبي والكريدي ان تيرم ديال الديفيز. شنو هو الديبي شنو هو الكريدي؟ سي دير اونتري سورتي ديفيز. الوغ ملي تندوي على اون اوبيراسيون دو ديبي في لا بالونس دو بايمون كنعنيو على اون اوبيراسيون ديال سورتي ديفيز، سي دير ملي كندوي على لي بيان شنو اللي تيخلينا نخرجو الديفيز بارابور او بيان، هما لي زامبورتاسيون ديال لي بيان. تنشرو لي بيان من برا تنخلصوهم بالديفيز، الوغ تنعتبروها اون اوبيراسيون دو ديبي دو ديبي. الوغ العكس ديالها سي لو كريدي. Alors en parlant des opérations de crédit, il y a une chose qui peut créer une devise par rapport. Donc là, il y a quelque chose qui se met de la balance de paiement. La balance de paiement fait la balance des transactions courantes, fait la balance du compte capital et des opérations financières. Donc je mets là la balance des transactions courantes. La balance des transactions courantes, quand tu commences une classe, il y a les mouvements. Il y a les mouvements des liens, yani entrée, sortie des liens, débit. Que vous le contrez, c'est crédit, débit, c'est sortie des devises. Donc, maintenant les importations et les exportations des biens, maintenant l'importation et l'exportation des services, maintenant le mouvement des revenus primaires et le mouvement des revenus secondaires. Donc, à ce niveau-là, c'est un alpha bien là. La balance de transactions courantes fait être les soldes. Le premier solde, c'est qu'elle est solde. Solde qu'elle est crédit moins débit. Ce n'est crédit moins débit, c'est importation moins exportation. Donc, le premier solde, c'est le solde qui est le solde des biens. Et qu'elle se met le solde commercial. Solde commercial, c'est le solde commercial de biens et services. Parce qu'elle est le solde commercial, tout court, c'est le solde des biens. Autrement dit, c'est le crédit des biens, c'est le débit des biens. Elle dit le solde de services. Le solde de service, c'est crédit et le service moins débit des services. Yani, exportation de services moins importation de services. Et le troisième solde, c'est solde commercial, le solde de service. Mais qu'est-ce que c'est le solde commercial de biens et services? Je n'ai pas le solde commercial de biens et services. Ou le solde de biens, c'est le solde de services. لاحظتم معايا بان في الاول قلت لكم على لو سولد كوميرسيال وكنعاود فيه دابا. لا راه كاين فرق ما بين لو سولد كوميرسيال، لو سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس. لو سولد كوميرسيال بوحدها كنعنيو باعر لو موفمون ديال لي بيان، سيتادير كريدي ديال لي بيان موان ديبي ديال لي بيان. اما لو سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس خدينا لو سولد ديال لي بيان وزدنا عليه لو سولد دو سيرفيس. حيت سولد كوميرسيال دو بيان اي سيرفيس يعني عندنا دو سولد اون ميم طون. تخي بيان، عندنا لو سولد دي روفون. شنو هو لو سولد دي روفون؟ Le solde des revenus qui te couvre le jour, c'est le solde des revenus primaires, c'est le solde des revenus secondaires. Je n'ai pas le solde des revenus primaires. Si c'est un boulot que je ne comprends pas. Le solde des revenus primaires, c'est les crédits des revenus primaires,
moins débit et revenu primaire. Généralement, les revenus primaires ou généralement les revenus secondaires. Les revenus primaires, moi, je me disais que l'activité économique de le pays étranger. Il y a des militaires qui, par exemple, ont une opération d'investissement. Les militaires sont en train حليت واحد زين وحليت واحد الريستورون حليت على الله شغلي حليت مع برا في امريكا ولا فرنسا هاد العمليه ديال الاستثمار كتولد ليا واحد المداخيل حيت انا ملي تندير بروجي كندخل لي ارباح هذوك الارباح كندخلهم للبلاد عندي تسمى الباتريمون دي غوفول ارباح اللي حققت انايا في امريكا ما غنخليهمش في امريكا غادي نهزهم غادي ندخلهم لبلادي باش ندخلهم عندي انا المغرب دونك هذاك لو فات انني درت بروجي على برا سيت ان انفستيسمون شنو دخل لي دخل لي ان غوفوني بريمير Un revenu primaire, c'est un revenu de propriété. Et il y a un peu de chalika, je suis un propriétaire d'une entreprise, propriété de capital. Et il y a un peu de chalika, c'est un investissement de portefeuille. Yani, par exemple, on peut faire une opération d'épargne à la barra, qui a des intérêts à la barra, qui est besoin de revenus primaires. Et on peut faire une opération comme étant la balance des revenus primaires. Yani, ce sont des revenus de propriété perçus. Des revenus de propriété nette de l'extérieur. Donc, il y a les revenus primaires. Et les revenus secondaires, ce sont des revenus sans contrepartie. Si vous avez des projets ou des choses que vous avez fait, c'est des revenus qui sont venus à la barre, après les revenus des transferts des Marocains résidents à l'étranger, qui sont venus à la barre, ou à la barre, peu importe. هذاك لما تدخل لي غادي تدخلني من هنا برا ما درتش انا بروجي استثمرت فيه باش نقدر نسيفطو لي باش عاد تدخلني الفلوس لا سي ان ترونسفير سون كونتر بارتي سي ان ترونسفير كورون سي سون لي ماروكان اللي سيفطو فلوساتهم لعائلاتهم هنايا كنعتبروه ان غوفوني سيكوندير عندنا لي دون بحال الدوله كتعاوننا كتقول لنا هاك هذا الغلاف مالي غادي تحاربوا فيه تحاربوا به واحد الظاهره اللي عندكم في البلاد جو سي با انايا نقدر بعض المرات كيوصلنا غلاف مالي من عند دول الخليج من عند اوروبا تيحاولوا يتعاونوا في المغرب على واحد Donc, ce sont des dons qui sont des revenus secondaires. Donc, les revenus primaires ou les revenus secondaires, les revenus primaires à la barre ou les revenus secondaires à la barre. Donc, si on a mis le solde, ça nous donne le net. Je n'ai pas le net. Donc, les revenus primaires et secondaires, les CFNA, plutôt perçus de l'extérieur, je m'excuse, les gens ont mis à la barre, mais les revenus, les CFNA à la barre. Donc là, le solde, c'est un solde qui est lié à la fois les revenus perçus et les revenus versés. Donc ce qu'on dit, c'est que tous les revenus primaires ou secondaires, les gens ont mis à la les revenus primaires ou secondaires, les gens ont mis à la barre. Donc on parle d'une opération, il y a le solde de revenus, c'est le solde de revenus primaires plus le solde de revenus secondaires. Donc il y a des calculs qui sont des calculs mohimides en termes de l'examen راه ساهل بزاف انا نعطيكم واحد الاكزيرسيس تقدروا تخرجوه كيعطيكم ديجا بار اكزومبل كريدي بيان ديبي بيان كريدي سيرفيس كريدي ريفينو بريمير ديبي ريفينو بريمير كريدي ريفينو سيكوندير ديبي ريفينو سيكوندير انت اش خصك دير تيقول لك حسب ليا لو سولد كوميرسيال حسب ليا لو سولد دو ريفينو ولا حسب ليا سي كون ابل لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت شنو هو لو سولد دو ترانزاكسيون كورونت Il y a le solde de transactions courantes, mais il y a le solde des biens, il y a le solde de services, il y a le solde de revenus primaires, il y a le solde de revenus secondaires. Il y a le solde qui est comme d'abord, qui est ce qu'on appelle le solde de transactions, de la balance de transactions courantes. Alors, avec le solde de la balance de transactions courantes, c'est le modèle de la lecture dialogue. La lecture dialogue, il y a un solde excédentaire et le résultat est positif. Au Maroc, en 2020 par exemple, le solde de la balance de transactions courantes est excédentaire avec la valeur. Il y a X milliards de dirhams. Mais la quinte négative, au Maroc en 2020, le solde de la balance de transactions courantes serait déficitaire de X milliards de dirhams. Très bien. Alors, la balance de transactions courantes, maintenant les opérations financières et les opérations de capital. Bon, le compte capital et opérations financières, le capital, c'est normal. Les mouvements des capitaux, ce sont les investissements directs étrangers, les chaînes de l'Ontario,
par exemple mettez un investissement de portefeuille mais qui a l'achat des actions d'une entreprise étrangère les magasins au Maroc acheter les actions de l'entreprise américaine qu'est-ce les dividendes alors les dividendes qu'elle a des revenus voilà qui est l'opération d'investissement par toi les comptes capital alors les opérations financières donc les crédits fournisseurs les crédits clients les achats par exemple nous allons faire sur place alors tu as un crédit بالنسبة للفورنيسور ديالنا خصنا نخلصوها عليه اما حنا الا كنا بعنا واحد السلعه مارشانديز بعناها على برا وباقي ما خلصناش لو كليون ديالنا سي تان كريدي كليون هاد لي زوبيراسيون ديال لي كريدي فورنيسور كريدي كليون تلقاهم في لي زوبيراسيون فينانسيير المهم سي ان بو سا لا بالونس دو بايمون تعلموا لي كومبوزون ديال كل اليمون خصنا نعرفوا شنو كاين في لي بيان كيف ما قلت لكم توت امبورطاسيون دو مارشانديز فوسفات الزريعه كاشير طوموبيل اي حاجه اللي صيفطنا على برا كنعتبروا كومي طوي مارشانديز كندخلوها في لو موفمون ديال لي بيان خدمات لي سيرفيس داسيورونس فواياج اوتيلري هادو تعتبروهم لي روسيت توريستيك هادو كاملين تعتبروهم سي دي سيرفيس اللي تنقدروا اكسبورتيهم ولا حنا تنامبورتيهم من شي مغربي كيمشي لفرنسا تدوز واحد السيجور تيخرج دوفيز الوغ هنا سي امبورتاسيون دو سيرفيس ما عليناش المهم هادشي خاصكم تكونوا تعرفوا مزيان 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 باش تقدر تفهم لا بالونس دو بايمون لان راه عندك في اكزامان ناسيونال كتعتبر بارمي لي شابيتر لي بلوس امبورطون لي خصنا نفهموهم ونخرجوهم دويت لكم على دون فاسون كي جينيرال بارابور لا ليكتور ديال لو سونت كوميرسيال ديال لي بيان ديال لي بيان ماشي ديال لي بيان اي لي سيرفيس باسكو لو سونت كوميرسيال اما كنستعملها بور لي بيان ولا كنستعملها بور لي بيان اي لي سيرفيس اون فونكسيون ديال لي دوني لي عندنا لا ليكتور حنا في المغرب عندنا لو سونت لي بيان ديما ديفيسيتير غادي نقولو تنقولو او ماروك en 2020 par exemple, la balance commerciale des biens serait déficitaire de X milliards de dirhams. On retient tout simplement le déficit commercial des biens est de X milliards de dirhams au Maroc en 2020. Mais les services, je pense que c'est excédentaire. Et il dit qu'il faut être là. Crédit des services, qui sera même débit des services. Et à ce niveau-là, au Maroc, en 2020, la balance des services serait excédentaire de X milliards de dirhams. واحد المعلومه غادي نزيدها لكم اللي كنسميوها لا بالونس دي زانفيزيبل شنو هي لا بالونس دي زانفيزيبل لا بالونس دي زانفيزيبل سي ا لا فوا لا بالونس ديال لي بيان باردون باردون سي لا بالونس ديال لي سيرفيس زائد لا بالونس شي كونسونتري مع سي سامبل سي لا بالونس دي سيرفيس بلس لا بالونس دي ريفينو بريمير بلس لا بالونس دي ريفينو سيكوندير هاد الثلاثه ملي كنجمعوهم كنسميوهم لا بالونس دي زانفيزيبل الوغ نعاودوها لا بالونس دي زانفيزيبل سي لا بالونس ديال لي سيرفيس بلوس لا بالونس ديال لي روفوني بريمير اي سيكوندير كان معكم امين الصلاه ما نطولش عليكم الحصه الجايه بلوتو في لا فيديو الجايه غندوي لكم على لي زانديكاتور دو كوميرس اكستيريور ولا غندوي على لو طو دو كوفرتور لي فوا ديكسبورتاسيون اكسيتيرا